Hai ragion. A un certo punto, metemo che ti disi: "Fioi, so straco morto, vado leto." In o a? A leto. Eh no, vado in leto. Ah! Opure ti ga apena finìo da magnare e ti disi: "Scolta, vado de là e me buto in canal." Ciò, uno finise da magnare e se buta in canal. Magari magnar fa schifo. Beh, se ti cusini ti. Ma dai, se dise: "Vado de là che me buto divano." Me buto in divano. Oh, bravo. So, no sul divano, on the sofa, but in divano. Yes, John, very good. Oh, Mario, you speak English. Ma cavolo, eh. Oh, anca spagnolo sa. Tanto xe el venesian co la S. E ti, ti diresi vado casa o vado a casa? No, varda che xe e ti, telefono casa.